Sodré. 13333, mais uma vez. 13333, gravou? 13333, gravou? Sodré. 13333, mais uma vez. 13333, gravou, gravou? 13333, gravou, gravou? Sodré. 13333, mais uma vez. 13333, gravou? 13333, gravou? Sodré. 13333, mais uma vez. 13333, gravou, gravou? 13333, gravou, gravou? Sodré. 13333, mais uma vez. 13333, gravou? 13333, gravou? Sodré. 13333, mais uma vez. 13333, gravou, gravou? 13333, gravou, gravou? Sodré. 13333, mais uma vez. 13333, gravou? 13333, gravou? Sodré. 13333, mais uma vez. 13333, gravou, gravou? 13333, gravou, gravou, gravou?